Ҫитес ҫултан Чӑвашра пурӑнакансем ҫуртре тӗпрен юсама хӑйсен кӗсйинчен тӳлеме пуҫлаҫҫӗ. Паллах, вырӑнти хыснаран та пӗртак хушса парӗҫ-ха ӗнтӗ. Анчах тӳлевӗн ытларах пайне халӑх ҫине тиеҫҫӗ. Хальхи вӑхӑтра влаҫсем юсав ӗҫӗсемшӗн уйӑхсерен пирӗн мӗн чуль тӳлемеллине палӑртаҫҫӗ. 2014 ҫултан хваттершӗн тӳлемешкӗн пирӗн пата икшер квитанци килме пуҫлать. Пӗрремӗшӗ хальхи пекех, тепри ҫурт-йӗре тӗпрен юсамашкӑн каяканни. Ҫакнашкал квитанцисем авариллӗ тата муниципалитет харпӑрлӑхӗнчи ҫуртсенче тара кӗрсе пурӑнакансемсӗр пуҫне кашнин патне килме пуҫлаҫҫӗ. Юсав ӗҫӗсене сирӗн ҫуртра тепӗр 10 ҫултан ҫеҫ тума палӑртнӑ пулсан та уншӑн халех тӳлесе пымалла пулать. Квитанцисене ҫӗнӗ ҫуртра пурӑнакансем патне те ярса парӗҫ. Ҫурт-йӗре тӗпрен юсамашкӑн уйӑхсерен пуҫтаракан укҫа-тенке патшалӑхӑн ятарлӑ фондне вырнаҫтараҫҫӗ. Ҫав фонд регионти мӗнпур ҫурт-йӗре шута илсе вӗсене юсамалли черете йӗркелет. Кайран вара пухӑннӑ укҫана тӗллевлӗн кӗлӗ ҫӗре уйӑрса парать. Тӗпрен юсамалли ӗҫсен программине тӳрех 30 ҫуллӑха хатӗрлемелле пулать. Унта ҫӗнӗ ҫуртсене те кӗртӗҫ. Паянхи куна Раҫҫейри хӑш-пӗр регионта уйӑхсерен тӳлемелли укҫан чи пӗчӗк виҫине ҫирӗплетнӗ. Калӑпӑр, Якутире пӗр тӑваткал метршӑн 3 тенкӗ, Ростов облаҫӗнче 6 тенкӗ те 20 пус, Чӗмпӗрте 4 тенкӗ те 20 пус тӳлемелле пулать. Ҫурт-йӗре тӗпрен юсанӑшӑн уйӑхсерен тӳлемелли укҫан чи пӗчӗк виҫине Чӑваш Республикин Министрсен Кабинечӗ ҫирӗплетет. Вӑл вӑтамран илсен кӳршӗ регионсенчи пекрех пулать. Ҫапла майпа 2014 ҫултан Шупашкарта пурӑнакансен 44 метрлӑ хваттершӗн, калӑпӑр, уйӑхсерен тата 161 тенкӗ хушса тӳлемелле пулса тухать-тӗр. Юсав ӗҫӗсемшӗн паллах.